Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 1 mac 2018, añí Nur Fattar Killa, onoráre Aung San Suu Kyi ni Japanor taekundu, Japanor naingenkrari wonji, taekundu bóle tar nam. E taekundur mocarar mazé de asé kissú hotá hoiyé, Ruáingalla baliyóre, Ruáingalla hazot ait fare hotágan. Yían onoráre fúnair. Ziyán niki Japanor taekundu hoódde naingenkrari wonji. E naingenkrari wonjiye ekkán mocara diyé, ar kissú thiañyó de asé dui tin zagat hóssa goríbolla buliyóre thiañyó diyé, ar kissú de asé nizottí, Japanor tí kissú saman suman besibó, taráre faida óibo. Yar baade kissú thiañ foicá taráre modot goríbo. Frense en hoiló, thiañ modot goríbo de. Ebar buzó, Ruáingalla ki faida goijjé, ki hoiyé? Japanor naingenkrari wonji zibá asé, íbaye hoódde, Ruáingalla kissú adec goillé yó, adec hínor mazé foila cúrot Aung San Gyanire de asé, Suu Kyi nire hotá hoibálla buliyóre. Suu Kyi ni hoódde, yían ói hosúri goijjé de, yían ói zibár niki dec solaibar zimma zattú asé, ze honó uggúa maincótti, híbaye zudi guñça decór hosúri fiçóre lodde óile híbare sáza diya foribó. Híbare sáza diya foribó, buzílam. Yar baade zaiyóre ki hoór yían? Hóde mamala ziyán niki yían sábut óiye, yían hóde furan mamala bóle. Suu Kyi ni hoódde, Andaingor ziyán niki manúic 10 zon, hóraf manúic, ziín niki Andaingor farar hóde hóraf manúic 10 zon hóde dóriyóre hóde mari félaiyé, ín bóle furan mamala. MCN ottú hoódde onorá kiyal gorí só, yían bóle furan mamala. Yían age ói giyói de mamala hóde, yíanoré yá sungzek goródde en hoór. Furan mamala bóle. Tóile Japanor taekunduye ki hoiyé só, Mendele, Rengunottú Mendele zade relor lain. Yían de asé, yían goríbolla modot goríbo, ar Ruáingare loizaibólla modot goríbo. Ruáingare loizaibólla modot goríbo, héçe uore de asé, Kofi Annan Commission zibá niki ze fail asé, fail íbare, sóiyi, fail íbare, fail íbar rulore raibólla buliyóre de asé modot goríbo. Íinoré, íin éçe hamot aibólla buliyóre de asé Frense. Mani hédun thiañ dholar modot goríbo Japane. Ebar buzó ki hame modot gorédde, ki faibo de. Ekkán ki? Rengunottú Mendele zaibo de relor rasta, Bangladecótti Ruáingare gosíbo de rasta. Ruáingare gosíbo de, yíanor mazé modot, ar kissú saman suman Japane de asé Bormare besibó. Tóile ar Kofi Annan Commissionor rul zibá asé, híbare de asé kayem goráibo, híbare de asé diyan dibolla buliyóre. To Aung San Gyaniye yían ekkán ki hoiló bazi, yían bóle furan mamala en hoór, añára aijjó Ruáinga de, Ruáinga de furan. 60 bosór age goijjé de mamala niin? No. Tui hókumot faiyé de, juwa juwa tinbar no, 1942 ot de edún Ruáinga haçi no fare, zeçé hókumot no accíl. Héçe komunistor thaimor mazé, e komunistor thaimot de edún manúic no, haça sira no. Tui hókumotot aiyóre, engoriyóre Ruáingare nuksan goijjé de, fatoli. Eé? Te behétor yían onorá buzí faró furan mamala bóli. Yían honó noya mamala no. Yíanoré kiyal goríyoré onorá mumikká hoddúr zai faró, Ruáingalla bóliyoré faida gorá foribó hár báiyottí. Tóile ba añára kamiyabot foóñsiyum de saiyó. Moloi Nur Salam sáb fán ram ulda buzílile ram. Gura maigge de sóribolla, gura nizor fiçót sóijje en hoódde, yían kiyal goijjó hár woktot.